Y hoy aquí tenemos este chiquitín que oía yo que hacía mucho ruido y fui a ver. Sus hermanas le estaban picando la colita. Creo que es que le quitaron alguna pluma y vieron que le salía sangre y empezaron a picarlo, porque como los pollitos son bien curiosos y cuando miran algo diferente pues todo cree que es comida. Hoy voy a tener que mantenerlo aislado hasta que se cure porque está bien lastimado el pobrecito.